Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award. Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Honey, agreeing ka. Honey. Nagasasog ka. Nagbangungot ka. Pasensya ka no, na-disturbok man titurog mo. Vino, honey. Iyalang ka titanungin mo, honey ha. Mabidlaing. Namamok ni Veron manong name iti may sa nga restaurant. Nagdabtrabaho idi akas waitress. Gabuta krusonada ken kuana gabuta na isem ken adamat digiti gundaway nga nabiyag akas la umar araraw amalmalday digiti matana. Kasla may sang anghel ti pangibilang ken kuana. Hindaton ko't panagayat ko manong name naging kalpasan ti talo nga bulan inaklunak. Ket nagayanayat kami. Inasawak manong name ket deta iditi pakasdaawak taawan ti baga nga naganak ken kuanam. Tilang may sa abaket ken may sa alakay nga nagiganan na manong name iti timakder agas naganak ken kuana. Nadaan kami nga dagos ti balay gabuta nakasaganak tanapintas ti trabaho manong name. Aging nga adan inem nga bulan ming agdenden na agasawa. Ket kadagito'y laeng manong nga nariingak iti panagas-asog na mabangbangot. Isong edi may tadkon keng kuana ti tanom nga ininom na kinasaritak manitsuna. Ibaga keng kuana nga nasken nga mamuhak nun yaman ti problema na. Agasawa tahani. Yadoan yaman ti problema mo. Ibagam. Siyak ti kang runahan nga makatulong keng ka. Alalyayan na tinapalabas. Adaan na kitinalidem ang napalabas. Madip-depresak, Vino. Depression? Wen, Vino. Ibaga munuan niya dahil nga napalabas. Kahit koma muan. Manong nemi agsangsangit ti asawak nga nangistorya no anya dayta. Nga bagbaga na nga nalidem nga napalabas na. Idi kano tadan puot na manong nemi ket nariknanan ti panakairuman na. Tinaringan ng ina ken ama ket kaslasaan nga anak ti pangibilangan da ken guana. Tagayam ket may sala isu ng ampon. Teka rubad nga baget manong nemi iso kanot ng istorya. Nga dagiti awawagan na ti papa ken mama ket saan nga pudno nga naganak ta saan da idi nga maadan ti anak ket imampunda. May sa kanula idi nga ampun ti asawak man. Imidag taon kanon iti 13 ta naggraduar iti elementarya at da idi iti high school idi mamuna no sinno iti pudno nga inana. Babaen, ti panakakita na ti kasingin na. Sinurot na no sa dinot ayan, dahil nga kasingin na, babaen iti panang susurot na itinaliman. Aging ka na danon nan ti may sa agagangay lang ang balay, ket nakigtot ka no ti inana, idi makita na, isuna, ni Veron. Dito'y ka no nga naamonan nga talaga, nga da kasingin na, ket ti inana, impaampun na isuna. Inlawlawag ka no ti inana. Nga gapu ti panagkasapulan da iti kwarta ta adda sakit agrabe ti amada. Isod gapu na nga kasijay ti naramid na. Kahit nangasawan, saan lang nga basta ampun no dikit inlako na paisuna. Ngem saan nga nakalasat ti amada. Kahit na idi ti saan nga agsublipay iti nangampun kang kuana ngem nasapulan da ket inalada. Kaya't nakano iding nga ilaban ti inana ang isuna kita agsublin di sidong na
ngimti ina na kanupay, iti nang idurun tapnog sublimit laing kadagiti nangampun ken kwa. Nga dahi tatipon ken gapo na no apay, nga ginuran at inana, gabutawang pulos ti panangisakit na ken kwa na, ken gapo iti panangilampon, panangyampon ken arig na pananglako na ken kwa. Iti nagraduar ka nun iti high school, pinanawan nan di kiti nagampun kang kuwana kat nagkatang-katang aging ka nakadanon diti Ilocos. Bakit kan lakay ti simang bayan na aging ka na pa nagsimbre ka ni trabaho kas waitress ti may isang restaurant nga dito'y magtente nagapamon mi. Nga itay kat binangungot gapungarod iti panang riribok kang kuwana tinalpalabas. Amom, ada solusyon ti problema mani. Ken ada agas it sakit mo a depression. Tamay sa ka di asakit ti depression? Wen, sakit nga awan ti magatang mo nga agas iti butika. Anya nga rod ti solusyon ken agas na? Pamakawan. Pakawanim ni nanang mo. Ken di kiti nagampun ken ka. Saan? Jak tupulos mapakawan ti inak. Anang ila ko kanyak. Jak tupulos mapakawan dagiti nangampon kanyak. Dagiti nangirumen kanyak. Saan to? Iti may isang aldaw, nadatngak ti asawak nga da kinasarita na iti salpon na. Iti malpas na nga nagsarita, dinamag ko no anyat nagsaritaan na. Sino ta ko nam ang tawag kang ka, honey? Di bakit akaru pa mi anang isaksakit kanyak. Impaka muna anatay kanon dagiti nangampon kanyak. Hanya? Mapigar kasla, maragsagan ka. Gabo ka di tanatayan, di kiti nangiruman ken ka? Gaputo siya kano ti agtawid. Karigiti sa nikwa anapanawanda. Hanya? Papagayam tingkay nangigan ket suwag banulay nga paset ti teaser. Dito'y pakasalitaan ni pagayam ti nga VINO Ilocos Norte. Nga iso dito'y tinapili nga bestseller of the first week idi bulan ti Agosto. Inagtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Ray Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Kaya di programa tinga lagip tinapalabas idi Action Radio DCJ Silawag. Niwanong new anemi na ito ni Nemesio Ruiz. Dati pagkasalitaan ni VINO Ilocos Norte bestseller of the first week idi bulan ti Agosto. Kasano nga nangabak, kasano tipintas na apeng nga nangabak. Kat posible nga isunto ti best letter of the month of August nga isut may kawalo nga grand finalist tayo. Hintay ito istoryan madamdama. Kaya dumadama ka nga agbiboy eta dito'y nga video iti page ni Paring Ray paki-share, paki-like. Kaya no saan kayo pa nag-follow, ag-follow kayo. Numit iti YouTube channel ni Paring Ray, tingka pa kabuyan ka dito nga video, i-like you, sa iyo i-share, kung saan kayo pa nga nag-subscribe, ag-subscribe kayo kuma. Gabuta, siyempre, inakto-istoryan ka na kayo madamdaman, nagiti pagtungpalan dito nga pakasalitaan ni VINO, papagayam. Kahit ko ipalagip, nga agur-uray, nagiti agkarakil nga premyo, nagiti posible nga mangabak. Nga basta ang surat kayo, Nagkitay lava true to life success story i-computer yo sa isa diti email address nga nemirish@yahoo.com o saan nemeristudio@gmail.com. Kapag guru-ore kakadakila premyo ka na kayo. Weekly and monthly prizes na naruna ka nagiti grand prizes. Grand winner umawat iti 50,000 pesos. First runner up 30,000 pesos, second runner-up 20,000 pesos, third runner-up 10,000 pesos. Ken may sa nga special award na umawat iti 5,000 pesos. Amin nga mga bak kadagiti grand prizes at dapat gurure kada kayong plake ti pamadayaw. So nga niya palat sa pulo nyo, nagdarakil digiti premyo. Kasi ano nga nangabak na di pagkasalitaan ni VINO, kalbasan nga namuan ni Mrs. na nga natayan di kita nangampun kang kuana kat iso ka no tagtawid kada kita napanawan na nga sinikwa. Nakaw, adamad lang nga rod
prices wano premyo na iti panakairuruman na iti nga nagsagaba. Ituloy ito iti istorya na gabot ta isulaeng iti nabati nga panakaanak iti pimusay nga nangampun kang kuana iso nga nagawid da kadwana ni Vino nga asawa na nga napan iti panakaimansayag dagiti agasawa. Parakelen ti balayda ket sigon iti abogado nga nangibaga nga ngigamit iti papeles dagiti sanikuha dagiti nangampun ken ni Veron sigon ken ni Vino ket datoy house and lot may nagan ken kuha nga awan sa balagtawid ken adda papaupaan da nga apartment agrama meten datoy kwarta iti bangko nga balbali yung wano na inagan iti na ipanaganin kani Veron. Ngayon nga dito'y dan nga nagyan ko nakuma ngayong kabayatan iti handa pa nga panagsubli dito Ilocos dimteng dito kasingin ni Veron nga ni Vicky. Kani baka muna nga dati ospital ni nanang da. Kinasarita ni Vino ti asawa ng rumbeng meten nga pakawanan na ti agina ti kabsat na ken ti inana. Kahit nalukoy na. Ti kwarta nga natawid na kadig nang ampun ken kuana isut nusar na tapno agasan ti inana. Kahit nangasawen si papakawanan ni Veron iti inana nga nangilako ken kuana. Kahit na si aten ti kasasada inaladan digiti agina. Inlako da ti house and lot nga natawid na kahit nagsubli da dito Ilocos nga ti patakder ni Vino nga balay dito yung tinagnaidanda. Isuna ni Vino ti kasingan na ket ni nanang. Nagbasa nga agpadpada da Veron ket ni Vicky di nagkambal ket nakapagturpos da aging kanadan da tripintas nga trabaho ket ti inada isuda iti iti agay aywan kadigiti anak da Vino ken ni Veron. Ket ni Vicky nadan meten iti bukod ng pamilya. Naragsagdan. Saan nga mabangbangungot pay ni Veron iti likudan nga kasjay tinapalabas na. Awanen ti depression ken kuana iti agdama ket naragsak. Ken naragsak iti masangwanan ngal daw gabu kadagiti anak da nga adadamang paragsak kadakwada. Anak na nama iti panakaited tinaranyag masakbayan digiti talungan nagda. Nilangaro tinagpatinggan ti pagkasalitaan ni Vino ang nakaasawa iti biktima iti panakairumen na yampo ket nairumen ngem ita panakairumen na adamat nagsayatan na nakatulong dagiti nang irumen kan kuana. Papagayam mi, kahit ko nga ipegsa tinalus nga nagpanagyaman kadagiti kang kanan nga gilalike, kag i-share, ito'y video tayo, ti page ni Paring Ray, kaniti YouTube channel na. Intay pagyamanan nita nga kablaawan, kas kini Mr. Aurelio Fiesta Jr. Iti Hawaii, ni Norilyn Perdido Tamalay, iti Bahrain, and kastamatan ken ni Juanita Viloria iti Waipaw Hawaii, Estrella Haduka iti Eva Beach sa Hawaii, Perlita Glipe Matias iti Canada, ni Rosita Ibuska iti Canada, ni Saldi Codal iti San Nicolas, ni Marilyn Tamayo iti Hong Kong, ni Ernest Buduan iti Hawaii, ni Paulina Bautista iti Hawaii, Lucy Bidadamo iti Hawaii, ni Jenia Sukir Bilin iti Kalinga Payo, kasama ni Roth Garcia iti Riyadh, Saudi Arabia, ni Erlinda Estebillo iti Hawaii, ni Minda Mangwagi iti California, Belia Pimentel iti Fintar, Imelda Coloma iti North Carolina, ni Ramil Valdesa iti New Zealand, kasama ni Oscar Biado Senior iti Alaska, ken Tessie Serrano iti Macau, China. Pumakada ka rin pagayam, maging ka iti sabalin tuman nga video ng entay agkakadwa. Dito iti pagayam yun ni Manong Yonemi. Thank you very much.